understood is nothing but a fart in a windstorm. Really, all we ever found and all we ever did invent is dust, dust in the wind, an ignorant drop in an ocean full of knowledge out of reach. Amartya, all we ever taught and all we ever written down is nothing but a fart in a windstorm. Really, all we ever taught and all we ever did invent is dust, dust in the wind, an ignorant drop in an ocean full of knowledge out of reach. The gods, we just know it all. Look what we've accomplished. Amartya. It came with the fire, came upon the winds, fell upon the face of the earth, fell
down from the clouds, look like morning dew, heavenly bread. So eat, so drink, let it rain now, let it fall down, pour it out over me. Let it rain now, let it fall down, this ambrosia. Drink with me, let's party all night. Eat with me, let's celebrate life now. Drink with me, let's be immortal. Eat with me, divine ambrosia. So eat, so drink, let it rain now, let it pour down, pour it out over me. Let it rain now, let it fall down, this ambrosia. Drink with me, let's party all night. Eat with me, let's celebrate life now. Drink with me, let's be immortal. Eat with me, divine ambrosia. It came with the fire, came upon the winds, fell upon the face of the earth, fell down from the clouds, looked like morning dew, heavenly bread, heavenly bread. That plague came closer to scatter its rusty dust, painting
Earth's surface in countless red layers. Death is everywhere, death creatures all around. Poisoned by water and poisoned by air. No liquid for the thirsty, no food for the hungry. When Hemus is around, when Hemus is around, when Hemus is around, when Hemus is around. Then a storm of hailstones came down to devastate, scaring all who saw this bombardment coming. Mayhem and destruction, thunder, clouds and stones. From the swishing tail, no one stays untouched. No hideout for the anxious, no shelter for the victims. When Hemus is around, when Hemus is around, when Hemus is around, when Hemus is around. Go! He stands like a mountain, he reigns like a mountain, impresses like a mountain, intimidates like a mountain. Mayhem and destruction, thunder, clouds and stones. He stands like a mountain, he reigns like a mountain, impresses like a mountain, intimidates like a mountain. Applaus voor Leap Day. Als ik je nog een noemen waan trouwens, dus wat dat onbelangrijk, het blijft lekker hingen. Wat man, nou ja, nice CD uit. Hoe gaat dat bij hem, Eddie? Zit je hem heel lang in het oefenhokken of zit je hem toch vooral thuis eerst wat ideeën uit te werken? Beide. Eerst ideeën uitwerken, dan nemen ze mij naar het oefenhok en dan wordt er gewoon ellenlang op oefenen om het zo scherp mogelijk te krijgen. Ja. Meer hebben we er net voor zitten. En komt er dan ook nog een specifiek Leap Day saus heen? Of? Nou, ik denk dat we die saus gewoon natuurlijkerwijs hebben. Gewoon door de 6 personen die we machinaal binnen en de inbreng die erin heeft. Ja. Dus dat, ja. Klinkt lekker, man. Mooi, dank je. Ja, lekker, echt wel. Goed, jongen. Nou, het album is uit in ieder geval. Via je site wordt te bestellen, eventueel. Mensen denken, dit is leuke muziek, dat wil ik gaan. Ja, het is eigenlijk overal wat te bestellen, maar ik zeker wel via onze site. Hè. Via het label in Polen is het wat te bestellen. Dus wereldwijd wordt het gedistribueerd. Dus, grappig, man. Een gek idee, hè? Canada, Polen, hoe die plaat uitkomt. Nou ja, dat wel. Dat is een gek idee. Het is een geweldig idee dat mensen in elk geval wereldwijd ervan genieten kennen als ze dat willen. Krijg je boos reacties in dat soort landen, met mail en dat soort dingen? Jawel, ja. Ja, leuke reacties gewoon. Mensen die het leuk vinden, enthousiast binnen. Die dus bijvoorbeeld Nopas ontdekken. En dan graag ik die eerste 2 cd's graag keer willen. Nou ja, dat ben ik gewoon leuke dingen. Ja, ik heb me voorstellen, doe je het een beetje voor van jezelf, om muziek te maken. Maar uiteindelijk mij de wereld terug. Gillen we rap, wat wordt het laatste nummer? Wat is het laatste nummer nog? Ze hebben het bij die titels, joh, hè? Ja. Ik ben het gewoon in. We gaan zo'n berg muziek. Ja, daarom. Nou, dan is ik gewoon Leap Day.
What would you do if there would be a possibility, a matter of chance, to release the old? What would you do if you be caught in a fire, in flames of passion, unexpectedly? Would you stop and turn around? Would you stop and turn around? Afraid to burn your hands, afraid to burn your hands, or grab this opportunity and jump into the unknown. What would you do if you would hear the calling? Would you listen to the voice within? What would you do at a dead-end road? Would you make a turn and tear all things apart? Once there was a time when I was moving in small circles. I didn't even know the cave that I was in. But when the walls came down, but when the walls came down, fresh winds blew away the clouds, fresh winds blew away the clouds.